James hnen ihsin cakuat bung 3 cang 1 in cang 18 tiang siarnak kan nei tlang pei. Nan hmurka ralring uh. Ka u le ka nau tla, mi tam tukin zirhtu ṭuan duh hlah uh. Ziangahtile nan theih vekin kannih zirhtu pawl hi midang hnakin luar deuh in thurelnak kan tong ding a si. Kan zate in kan palh pang ṭheu. Sikhalsehla a ṭongkam in a palh lomi cu a taksa pumpi a uk aw theitu a si ih mi famkim a si. Rang cu kan thu thlun dingah rangka kharh in a ka kan kharh ih feh seh ti kan duhnak ah kan fehter. Asilole tangphawlawng khi ruat hnik uh. A tum zetmi a si ih a cak zetmi thli in a fehter. Asinain a uktu ngaingai cu a fate zetmi lawng hernak a si ih cumi hmangin lawng mawngtu in a duhnak ah a fehter. Kaa sungih lei khal hi cumi bangtuk a si. A fate nain thuhla tum zetzet in a porh thei. Thing le hrampi ziangtluk tupi kau a si khalle meici fate in a urkang thluh ṭheu khi ruat hnik uh. Cuih meici bangtuk cu lei hi a si. Lei cu a ṭha lomi a si ih kan taksa sungah umnak hmun a rak nei ih cutawk ihsin ṭhat lonak cun kan ruangpum zate ah a hrawh thluh. Kan nunnak hri le hram tiangin meisa in a ur ih cuih meisa cu hell hmun ihsin a thomi a si. Minung in ramsa hmuahhmuah hrem thei lomi a nei lo. Hramlak ramsa le vate pawl siseh, bokvak ih a vakmi ramsa le tisung nga pawl siseh, a hrem thei ṭheh a si. Sikhalsehla kaa sungih lei cu a hrem theitu ngaingai zohman an um lo. Lei cu a ṭha lomi a si ih uk thei lomi a si. Mi that thei tur a nei. Kan lei cu kan Bawipa le kan Pa, kan Pathian thangṭhatnak ah kan hmang ih cule amah ih hmuihmel cuang ih a tuahmi kan milaipi pawl camriamnak ah kan hmang lala. Thangṭhatnak ṭongkam le camriamnak ṭongkam cu kan kaa pakhat sung ihsin a suak. Ka u le ka nau tla, hi bangtuk in si ding a si lo. Cerhtiput pakhat sungin tithlum le tikha a suak tlang dah lo. Ka u le ka nau pawl, theikung ihsin olive rah a rah dah lo. Sabit hri khal in theipi a rah dah lo. Cule cerhti al khal in tithlum a suah dah lo. Tlunlam ihsin a rami fimnak. Nanmah lakah fimnak le theihnak a neitu nan um maw? Nan um asile a nuncan ṭha in langter sehla, tangdornak le fimnak thawn a tuahmi a thil ṭha tuahnak in langter seh. Sikhalsehla nan thinlung sungah iksiknak le mihuatnak le mah ih zawnruahnak lawng a khat asile ka fim tiin porh aw rero aw hlah hlah uh. Thutak parah sualnak nan tuah rero sawn a si. Cubangtuk fimnak cu vancung ihsin a rami fimnak a si lo, khawvel fimnak a si. Thlarau thawn a ra lomi fimnak a si ih khuavang fimnak sawn a si. Iksiknak le hamṭamnak lawng a umnak hmunah cun buainak le ṭhatlonak a phunphun a um ve a si. Sikhalsehla van ihsin a rami fimnak cu ziangdang hnakin a thiangmi fimnak a si. Cuih tlunah daihnak in a khat, a lung a nem ih pawlkom a thiam, zaangfah thinpemnak a nei ih hnaṭuan ṭha ih rah a suahter. Thleidannak a nei lo ih titer awknak khal a nei lo. Cule remnak a tuahtu pawl ih daihnak thawn an tuhmi thlaici ihsin an khawmmi rah cu ṭhatnak a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.